ngasi tang nipan thamapon 2024 pungpham masida khun ngakpa singi maikaidagi lepak miyam da karigumba wafam khara thamjari madudi tha tara taruk henjalaklaba lansida tumpham chafam khangdana tin kang marak sida kuki thengnanaba honaduna lakli ngasi maksu thawai khubak haptuna kuki thengnari kuki singna drone amadi missile sijanaduna maitai da landaraklaba phawbada maitai akhoi masel punsinduna lansida thawai khubak haptuna kuki thengnariba Tenganaba, Hotnariba Singbu, Hena Mato Hapagi Mahuta, election gi board Kombodona, Akoi Masel social media da Hunaduna Lady Basi, Masi Haiva Numitsidagi, Topiro, Madam di Masina Kun Nakliba, Akoida, Aduki Matipung Wakal Sotali. Relief came the Lady Ba Awaba Kaya Kangliba Reza Singsu, Lansi Mate Akoigi, Tengadraba Yadraba, Lani, Lansigi Awaba Kayasi, Akoipuna, Kaminasi, Masi Akoina Lansi Tengna Hodraba Amadi Lansi Akoi Masil Hunari Ngaida Ngam Hodraba Maitei Hariba Purup Asi Mutkiba Yai Wasuwana Ipa Ipugi Kengtana Yatuna Tambiram Liva Akoigi Imaleva Manipur Kanbada Punna Mayok Yaminasi Kungapo Singna Masi Haivan Michidagi Levak Miam da Point Marikak Tobinaba Haina Nixinjari Madudi Hamba Point da Social media da individual oigera political party oigera nupi oigera nupa oigera CSO sing oigera akhoi masel marakta hunabagi post amata thagapa yaroi combing operation tawduna khulngakpa singdagi makhal amatagi khulai lokhotpa yaroi ruling amadi opposition na lansidagi isa gi political mileage lawnaba honariba sing pungpham masidagi tokpiro masida congress BJP NPP good governance party sing akhoida khenaba amata leite maitai haidiba phurupsi leitrabadi political party su leiroi Masida Hay Sing Saduna, social media da TV da Lepak Ningbas Habagi, Tabak Sing, Masida Gitopiro, High River Sing Si Tawoi da Duna, social media da TV discussion da Akoi Masel, Hunabagi Tabak Se Amuk Chatarak Labadi, Amamanto Oina, Cherak Pigani, Masi Piriba message na Aroiba message ni Makata message Hayo Kutava Natan Upai Laiti, Akuidasu. Levak Miam na Warip Sing Sida Warubioi, Ima Levak and Madapuna Saru Yaminasi, Apunmana Yakare.